Wiersz na dzień dobry. W związku z tym, że zbliża się pierwszy dzień wiosny, a zarazem Światowy Dzień Poezji, przywołujemy dziś i w tym tygodniu głosy poetów, którzy zastanawiali się, czym poezja jest. Według Stanisława Grochowiaka tym, co leczy rany. Zdaniem Tadeusza Różewicza jest ona posłuszna własnej konieczności, własnym możliwościom i ograniczeniom. Z kolei Wisława Szymborska podkreślała, że dwa słowa, nie wiem, to wszystko, co potrafi odpowiedzieć na pytanie, czym jest poezja. A dziś będziemy słuchać refleksji Władysława Broniewskiego, który pierwsze wierszyki zaczął układać już w czasach gimnazjalnych. Krążyły one wśród uczniów płockiej szkoły. Sam autor był niezbyt pochlebnego zdania o tych juweniliach. Potem oczywiście, już jako ceniony poeta, lubił deklamować swoje utwory. Antoni Słonimski, jak wspominał, jak Broniewski ubrany w legionowy mundur, ozdobiony błękitną wstążką Virtuti Militari, recytował swoje wiersze z pamięci wiadłodajni u wróbla. To właśnie w tej warszawskiej knajpie powstał poemat, dla wielu jeden z najwspanialszych, które napisał Broniewski, zatytułowany Poeta i trzeźwi. Padają w nim słowa: bije czarna godzina, czarny wiersz się poczyna, dajcie mi ludzie trzeźwi szklankę mocnej poezji, szklankę czarnego wina. A my dziś posłuchamy wiersza Władysława Broniewskiego zatytułowanego Do poezji. Czyta Zbigniew Zapasiewicz, nagranie z 1987 roku. Moje życie podobne lustru, w którym zły przegląda się los. Każde prawo i każdy ustrój w całopalny rzuca mnie stos. Ty, poezjo, pierwsza wznieć iskrę i na skrzydłach mnie nieś, a nieś. Bo z popiołów wzleci feniksem buntownicza i gniewna pieśń. Potępiony w niebie i w piekle słyszę tylko, kiedy mnie zwiesz. I nie rzucam za siebie przekleństw, tylko rzucam przed siebie wiersz. Wiele razy los mnie oszukał, ale tyś najwierniejsza z gwiazd. Całe życie płynę i szukam w oceanie ludzi i miast. Całe życie jestem na froncie i karowy zacząwszy lot. Jak samolot z tych nieb mnie strącisz, żebym spadł jak miażdżący młot. Żebym runął sercem płonącym, jak przedwiecznej legendy ptak. Obietnica umierającym, a walczącym bojowy znak. Jutro.